Raspadon Fait Noir est fier d'accueillir sur son plateau un des groupes les plus en vogue du moment. La 33 remet au goût du jour la salsa, style musical emblématique d'Amérique du Sud. Revigoré, dépoussiéré, revisité, mais toujours aussi ancré dans la tradition et les codes de la salsa. La musique des Caraïbes des années 70 bénéficie là d'une fusion des genres qui ne laisse pas indifférent. La 33 représente une génération de musiciens pour qui les influences agrémentent mais n'effacent pas. Et avec plusieurs albums à leur actif, la 33 ne s'arrête pas en si bon chemin. Ils nous présentent en effet leur dernier opus, Tu Bando Por Ahí. C'est parti. Señoras y señores, le voy a presentar a la orquesta que les va a tocar. Venimos de Colombia, de la capital, y solo queremos ponernos a gozar, oye. La 33 está tocando. Todo el mundo tiene que estar vacilando. Si alguien me pregunta a mí por qué, óyelo bien, escúchalo. Esta es Oye, Gonzalo, ¡Wow! con la 33. Oye, Gonzalo, con la 33. Oye, Gonzalo, con la 33. Oye, Gonzalo, con la 33. ¡Epa! Con la 33. Para que lo baile, para que lo goce, oye, cositas ricas se vuelven Oye, Gonzalo, con la 33. Con la 33 vamos a bailar, vamos a gozar hasta amanecer. Oye, Gonzalo, con la 33. Oye, rumbero, mira qué bueno, este ritmo se impone otra vez. Oye, Gonzalo, con la 33. Me meto por allí, salgo por allá, la gente viene a gozar. Vaya. Oye, qué rico. Oye, Gonzalo, con la 33.
33 para ustedes en esta noche. Para que todo el mundo goce, baile y se divierta.